Yesu bw'omuguzi omurobiri okubwatya baibuli Mibano wono mwanju muliri on this TV and on sia sobere tena nimargo bengi ya toko nyana na sembeo asomurobiri bobo sera bwenka uboko jira kya litko ri chuma oja kira chinsa ibere paka chinsa zeto karo toko nyana na Bishop Charles Saboke oja se studio to kwanda mange igorora kito korosa chinga cheitu na gojigorora asichanya rire chikoba bobe go mwanju muliri to kwale na senjira ya bena semargo yoniga obena intwe ekero eri Good Friday mwana onyasaye lero nabambwa arende ngagere bishongo tebya nabono orusi gumusaraba osenga yare ekero rende yare Good Friday bishongo tebyare ekyagera nama etebu kumono gutobwake gosikombwa igona iriri baye bano gukwalya ne asenjera ya bene ekero ngogotena Good Friday litgo liya kapzina sa twanjena twanyorinda sembeo ekero twajage to murobelio ekerenga kimurobelio yo no krosa enka yao korra serende ya chire ya terirake intwanyerosia no eneri chisaseri kabisa twaranga kitoko chigereria musena kitoko chibekiro boroso okogenda kuba buya anene asomo nene nduri aso gotagora kone ni gotora aso kwagacha igono kwagacha chinga chito twaranga kichabo ndigo banchu baito mwanju muri enda onse soberde kukwali na semarwa yo ningote bina namngana marito toju kwana litiko lya lero wiki erintu akwande to botaka tukaranga kibotaka bwanyarire bokomiga chinga chito bwasariyo bosera ekero montako motaka teriko bekano negenta sekiganja twakorera abone tokatena yaya abantu nere buya babeka bese yabo mongina numugaka babeka sekiganja kyacho kubakonya kujena samatuko alibozio ndareka kotebi ningituju kwana litukura lero tiganda Bishop Libaga aratukwani nerenda ratutebina Good Friday Bishop karibu anje onda teko bakwani ando sese mole moto tegrate margoba yabona bantu mogenda te kushereke Pasaka eyo yakole kande miaka jiru ibere ya itete no kunyura tu maete bantu kamare ngora bakubogoli okay talibobe lakini Yesu Kristo iga chandegete litukomuneria rero nababegetwe asomo saraba anali asomo saraba nabana chite kin yani agakwa ne kerakwa lakini nyuma ya matuka atatu yando tebenga rero mambia eria gatatu litukolia Jumapili akanyara koboka nubu na bubu itogoja kuroka ngaki Easter Sunday togoja kusherekea koboka kwa Yesu Kristo lakini abogete kale gaikaransa sokoboko goko likuwa manene bono tugo sabanyasaye ngaki kere tukwinyora na ndi twagoka bintu binde mbiringa maete kere some kitabu kia Luka 23 egegote banga liliba mochanda bamubwata bamuita bamwapaka bamutwera mate bakamochecheria lakini ekereri dibona arenge ngangu chiare kona cha enkoro yaye agatebo monene babere asinge juteba maitege ento bagoko bagokora njira nagota bangu maitenga kimune yiga ya Pasaka tiga abantu baberane ya bantu tiga baberane abera ababisa bawo naye buno kwabera na Nyasaye nera agukwabera bia sana igo mwanju muri Bishop otote birigoro rende yeritsko lya lero igaba Kristas muri mwensi na intuto kubagarina Good Friday abakwenda mambia kanisa na abakwenda Jumapili na batoja konyana litko lya Jumatatu asa mangana Easter Monday igo toendelea kubunsoba Nyasaye na gotigira Nyasaye litko lero ndio kwanda mange igoro ye kanisa amo ne family tuko manyana kanisa ningi ne family ningi nande bwa mate kebwate anekero tukuburana korengana naye nire buya omo ekera bantu banyo maine oyo magende kanisa yaye no yonde agende yaye gositangi batete kwenda ase oligata elimo gose omo subati ogende kanisa mugaka yata maidi osomo gako genda asata maidi ebinto mbire araenda ase kanisa eliaye gwe no eno mugaka tamanyeti babieiro bairwe bita bando enzere ntimbabu sana igore era kitota katora aborani na ine nerebuya ekera bantu banyo maine oyo magende ekanise ngao oseyende kuso umuntu agenda ase umugako yatamaite so mongino yatamaite godi tukolya lero nari turajiko kwanda anene Bishop tutaraikabo yatango turatebana mbwa mate kibore gati ekanisa ane family obwa mate bora ase kanisa ne family ekanisa omaete kerogo somege kwende ekikiriki tokorokanga ekeibrania ekanisa yale korokwa ecclesia means ecclesia n'abantu baramo ecclesia n'abantu baramo igobono family igotokojoroka ecclesia abantu baramo ecclesia ne kanisa
sabantu baramo ya igo bono bwamate bwe kanisa ne family kanisa ne family iye kanisa ne family kanisa ne family family ne be kanisa family ne kanisa ne kanisa ne family because igo bwamate mboro eriete kelise nata banga kelise ase ke ibru na bantu baramo ngono toreiga no yo mabere batato ntubono tokwe kelise ase nginjo to menandam asa bantu bagusangerekanamo iya bishop bona kato to kwande igoro iye kanisa mo ne family ego se amate igo manjo bari no igwete na redo jo kwande turamanya bwamatobu bishop de bine kanisa ne family ne kanisa igo mbiri gotigana dakito turabona korengana naye nire buya ekara abantu banyomaine oyo magende kanisa yaye no ndagende yaye tuchukulirie binge bishop kala yote na baise kwenda kando obosera na borasa riki ose baise ko bamo obosera na boragendere yore ari tukulala na tukwanira kango bori tibina korengana naye nuroje na nire buya omoswati agende kanisa yaye ose omusaja agende kanisa yaye hutoteyo na abana na babana barende na barona bakwamu abaende yabo bacha kumera na marogo ntuchukwanda mange bishop lakini to uraja kera bishop nire buya omoswati ande kanisa yaye mwaka ande kanisa yaye no na abana baende kanisa yabo talibuya iyo ne kanisa butukanite ne kanisa butukanite ya kero muswati ko ande kanisa yaye mwaka ogende yaye usaba na bagende yabo ine kanisa butukanite kanisa ramo igo Joshua goteba Joshua agukwana se baibonga injine nyumba yane ntamokorero manene injine nyumba yane ntamokorero manene igo mini singa kanisa abantu bagosabamo abantu bakogendamo bakogende kanisa amo bana cheteki namo baigwana namo ine rekoro kwe kanisa nge because kanisa obukimo ukristo use kanisa ego chakara nyumba ya mana kuruo yarorekana ukiaria semo gucha bona sama jenga ari na rutwaruke kanisa lakini kanisa nene ni inua mwagendo inue kanisa so bono te kunyarekana nga umosbati agende kanisa ngao umongina agende ngabuse mosacha agende ngao ebintu bunebyo unakuta naenda abantu biso kubarigeria nabokonyoro mete ese kanisa yendagere nero tokoego bono uyo nabokonyoro irwe ndagere uyo irwe ndagere chindagere yege chikomera namo kunyora ngechiko tuomana ya igo bono mbuya bagende bonsi igwere buya muna twate ba Joshua ko tabanga nje nyumba yane ntomokorero manene so Joshua kara ukwana lingana linche ne nyumba yane kanga igatebete inche ni mokorere nyasaye umurugi yane na mokorere nyasaye abana bande bamokorere nyasaye lakini agotaba inchamo ne nyumba yane ntomokorere nyasaye igo manje muri no turasense meri mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital ina sema ya Facebook tonyora Ndizi TV News Digital abuna tonyora se platform ya Facebook asense meri ya YouTube ni tonyora Ndizi TV News ko tago tweet abo tweet at Ndizi TV News po karenga likiao ketume kwetera sina mbe ira siskine igora umbare batu dai nambari konyora buya igere 0792192834 ina rutumera SMS yao ekarongwa na ngwarake ni ngote abuna ni igere 0792192834 ine roto nyora asimarogoba yaboniga bisho bono kero bantu batara baguchikunyuma na dende tutuja kirabu kuchiduru kwanda ali krandu bagujubande kanisa ali ngiyo jagia salio bosera ekero musubati no mumura ingota kergo jenjirende muno yore kwanda tuzabe kanisa gede kero banyomanire umuntu naro na change kiana bomudara tena injina gajira sigete umanyete asense ya Kenya ekatiba ya Kenya neriwete ngentokoro kama freedom of worship yani uhuru wa kuabudu nabo no yoko tumanjira kende gionsi muntu nabagudisa okora kende gionsi busasa takire kogenda lakini uikomanya nga ekero kuna cha kogenda asigete na busibona no musaja nero laikiri wonjoro musbati tali musbati wonjoro musaja nero laikiri wonjora umusaja igo tutebuna inje tutebere nengare kwenda ikanisa gete feri stabano ikambwate bona na yakubwate because yoni yokogenderia no yokogendeye bono musaja nero bwenete laikiri ko gweni umukungu gochiase ekanisa eria ogochiaye because yonkuru kisambo nabwato mushirika yo akagende kanisa engao kiragenda akantikiro musubati bona kere yagenda matuka matambe nkarwanga teribuya because nabantu babwata abana nkarangiri musacha oria karanga nabara ibakeiga tugaikaransa ngatebi musacha oria nga
teribuya asoko genda ogenda ebieka njo ndigire family kamuriri singatebi ngakibona okogenda ne family yao nari mugochi kugwenera asemugo teribuya ntarere musibati naye gokogenda asigete toji na bakebarakobe barandi bandu maite taribo barakole muna nakole so kamuriri akagenda asomugako yari gocha bagachigo sasimamo musubati arangalinde nera tena baya bono onjumba na ugonjoka oendekanisa yane bono menyete musubati ta kwanga because inje na kwane muno mupasta because bono inje na ruwe kwende odeyo gobona arangeliro litacha agenda sangao lakini obuya mbolinga no kubabeka amo number 1 na barogeti obuya bwoko bamo kabaroki obuya bwoko na usasimamo nani kabaroki ataliero ekramanda bare oyakone ne nseme igombu yabona abantu baenda neri boerimo asikanseme gumo nwe na twende gukwanira anto chikuri na bintoki bikoirira rinde krabanda bakara kwenda kando birasali obosera ine kikirenga tuturi na bisho mnacho tudaina ekero mondagara kwendeye no yakwenda marobe korba komenera mbasa bamasaba ya maboli ena bora yona bagusaba ya malende aboko ndo yomo jore busai jori gomo ikomo chen hotare jori gomo ikomo chen oyacha ke ko busenko nena kwani oya batengi kyo ruga kiyo okonena nyomba ruga kiyo koleta nyomba senge ruga riwe kebe mwenzi bo ya understand bono to gojo chake konena kwa ruga aso muntu tamaetie ruga oroje na bekoleta bokongo ekero bonto ndete kwanda abu bishop ngwe gatorgo chabu go time kabisa nere buyana ose bantu bari batumuka Jumamosi bari batumuka Jumapili bari batumuka totebe oyo mode na tigagende ose muntu bata ode mungina nakanya gutangana takogenda no mwago so de mungina ode mwaka nakanya gutangana takogenda nere buyana ekero ndi munyoma inande umuntu okwire na maiga nere buya na tigare nyoma abantu abumanyete konyora abantu baro konyora basokaine bantu amanda manta bange kro konyora umuntu agotebi mungino yatangane tabure ne enjerata moboeti bono akakaranga ki abantu baraji ko mayengo yo mokane bono ekero boeti mungino obuya ngo mogotara mogejekane ngyo gotengyo mogo ngyo komotebiri yatangane enyo go komotebiri yatangane igo namba 1 tomo boeti buya namba 2 egento nkero gokora musokaine ngenda konyora abantu basokaine ataiti gotara mukae lakini gokogenda isiko kwanyora gotara naba ale freedom ale free na gotara no lakini bono gwika aso murugio na no kogende sabari igo konyora umuntu karatanga no gujaba no na matango ya gosokera kurwa no yo sokera kurwa na ndi ase bagwikaranza oria karari nki mutaguchira matanga muikaransamo mukwimuka muimoke mutari korigani keron kiagana rete ngane bishop tuma jote bugurende lakini nde gore bishop ano maite bukumono kombua kiarende kwaralire biage na ekero if naralire biage ekero if ayambire ngakwari naralire nanje tari yake ekero if akargote muna shetani ego tebekana na Adam etukire budget na if nabantu bawo de anti metuzine ken una le tanga ndito tebe kanze yaba gajire ne dendalia lakini egera kwenda le itukene ya biego jete ajikumira na shetani nebe bono maete garia biblia ko tebe kana so mugondo edeni olengi mugondo edeni no mugondo lingo mugari it was a beauty blessed and then amatunda na lengo bono mugakoyo Adam tare ngoro raso muntu akitana bogota asingi biblia ko tebe ngaki nganyasa na tebe tenga unde tasuka era kinda yigo kwana ngake ngonde tasuka so mugakana ngwangunyware ngembe asamwe na zetanda lia nyore telibaga akanyora libaga akanyora limbwe kale na lia matemete iyo tangandi baba bere bono gwikunyore nga ekera komotema akomotebi nga kaliri tunderi numugako yekera ajete na muriete numugako ego na njera nitenga tori twins nahande kero bon torasi Biblia ke bishop ekero Anania na Sabira ekero bago kubanga inere bacheterimo oyo manaro ya bono muntu tanganite na Anania gorado teyo na wasi nini ekiara tangandi baenda na ndamo tangana bono kero gosoma mariko Anania na Sabira igo baonetio mugondo
ni ngaki ri umayete ngaki ri arenge yo mwe koma janu ngaki ri kumanyekana muno gojaiga yo manyekana dengi wa gwakora ono mugakuri na maji dagadanga ya nao ni ubolemo lakini ende ngona nao ni ubolemo na korete igakorokana ena diri nere baruete mariko tiko totebinga boronge tega batanga igo baruete nusu lakini yo yarenge nga ena diri baruete barete Chibas Jones ase nyumba yo mane lakini bakarete nusu na bono Petro ngo bori ari anania ngaki uko ngai no mwikomo chenu because basi kitalicho Jones agaitwa agako bono mukaye ganyorire tamayitinga ndoga tamayitinga oye tabantu bari ekanisa paka bono iga umwika Sabira ndokoroka nga Sabira umwiko norasa abantu bwokonyora timaze na nkonyoroka yo kare konyorwa go bwato mwiko Sabira asenge nyenyendiri arengo kanga ujina tabeteke again bone krai konera kanga indiri nera gaitwa igo totebenka kogendera ibosero bokoendera obosero buya nenda chinza genda mapema genda mwezi amo mapema ayo mugungu musaja genda okay digano mugwika nonga inje no munginone chinse komene mo no torekana twense babere onda yo digara mai titokolia yogo sati mama uya kabisa umwanju muri rekera twende tukwana tumekana kera ryao ayenga kyoroje igoro yeringane tukwana na ntere buya abanda abanyoma ni kilo monta ende kansa yayi gwani monto soka kujari bacha kumira maragoba ayenga kyoroje brengel bya osinere buya na bagende neri riboeri mo obosira bwagenda bishop ekara twende tukwana ya ekara banda bakwende kanisa twode ba church ne family bakwendamo obosira bwabungote na bole ekere bakwendamo mama ntege tangani Brighton tigatorera na maiga mono bosire bo chakere kanisa anto mbale bakunyomanire kanisa nyagwa chagete boigo no bosira bokoraki bo chakere bona sinare abantu baguchakere kanisa banyomanire kanisa bakore nyangeze kanisa abantu abekeroroche bakorere nyange kanisa kirege nto gyakorerwe kanisa gete babona takwande kanisa bonsi ebo wento kwende kanisa bonsi unless katika tigaiga ubosera bwabo bwakorereki bwasarikire kero ubosera bwasarikire bono nariyo konyora umuntu abwatotana tibunga nyomo gako kwenda guchiga ando gojoja kongita jabono tinda itiko na kanisa iyo tikangenda guchiga bosenya kwagende kanisa mukungu tari konyigwera tari kongo bono ibina bibintu bwije byasari ubosera kwanyora abantu bameka banyika kwanyora abandi bakire kurigia ebinde byoroje byagire rero bakire ko kwa bintu biri bitabwenereti bono singi njeme chande mingi neme chande iya karo kurigira se bible teriko tatuliwa n'ibintu biri abantu bono bakungaini abantu akotabunga njuga onyoreke usenjuga onyoreke akero gosoma mariko tariko tabai because amariko akotabanga Yesu Kristo nero ligoro rero nakare unyo kotaita kokonyo muntu mwa Yesu Yesu anatosha buya kabisa igobono bishop na kwa tawarene na rande kromo ko endekanse ya mabune amate osebuna family asobosera bole oikabanande morende none jingwana oikamorende none makoro no nyomba igya nendo yo mwana boragere aruke atena chibono tene kuchikanse nabona atebayo oikamorende sana because igendo kiarandiwa umaete nyono musacha na akiwa ogo koba mamenja kotabanga kidende bono kidena gwarandi nayo takari koigwa sajinde mongina na igwegendo kiarandiko so abantu konyora tiga togende kanisa kare togende kanisa tuanchira nene ringana lyakoraki yakwanwa ande nye kunyarekana tuira ne nyomba turutu turingana liria turi ntubosera bwa nyomba turutu turingana litwara ndirigwanga ringana litwara ndirigwono ngakiriara goteba mwali chambua mwali soma mwali renge mwali beka sekerenge kiya mwama kuro mwasaba so bono kuruga abutokonyora ngana ndi mechando nere kujia jigoso bono mechando yagoso asenge njubanto ingana liri kurandi kwa mandu mbaro batari koigo ingana liri kurandi kwa bande bacha banyorire ingana liri kurandi kwa bande banga Sabira na nia na Sabira so nga iya mandaboro baragajiro bosera bakonyara kwa gajo bosera bakonyara turarigirije SMS birese togaiga Edwin Mwenga kuruka jada dani gatubadibya kabisa Maina Justus Maina adena kurwa liage tate watching live na abade nango yaye Steven Kibagendi magi adena keep up the good work mbiyemono
Sara Kwamboka au then Sara Kwambo au then ku Lebanon niko ndani kabisa. Niko sana. Tanya komoja. Mjamana zako waime yobo sera Sara kuruenza meri ya Lebanon. Nicholas Otieno Chowi au then watching live from Ugunja. Raikit au then anje teto bigi yeri tuko kabisa se marogoba yaboni. Mbimana sabali muendelete kutuma SMS yenu ase marogoba yaboni. Eric Baswet Momigi au then apana. Si vyema watu washirikiane maeneo ya Nyamira niko ndani hadi au de bana mbuya abantu kwenda ase kanisa bare amo kero rinde oikabanyare bakobwaterana oyo ne yo uchumbe yaye automasi margobone Pastor Lawrence Murara ne au de banwari me yo muroberio ase margoba yabone gatubati asenjera yabene wini winela au de na inche nonde me yo muroberio abantu ebagusirana noene kero bakwende kanisa umukungu no musaja ekero bataiwana ini nali batari kwenda ekanisa emo oyo nabo arangenda ne kanisa goji kolende ogenda oboyogi oyo na wali gethena rende na mondra ba kwene ne kanisa goji natari kanisa kumbe no boyogi agende ogenda utomaji SMS yino mwanjumureria asema mbia boniga Elija no ali kurujisa moja bwa yakumu how they ba kondani ya show ego pamba kabisa chairman Elija ne chairman biya sana genda ko manajwe vendra ko manajwe asomoroberio obono maragoba koto kwanana ine ayoroje na mbuya abante kero banyo maine kiro montaire kanisa yae wose mbuya bagende kanisa kira kero baende bare aseri boydmo abisho bontora kwanana na ekara banda bakwenda kando injengo endangale yane na feris dango endakale yae obo bimbaro obo banene mbaro bona butoda ka kiagera okogende yao no yogende yae enateba mo tegerio manaro tebanga abantu bakwende kanisa kere baigwana ini ekera abantu bataigwana ini muna bono ngwikere ikabusomo sacho tige kanisa uchaka kunywa marua bono monginero bwati nero chokoraki uchotiga bona kikonyora nsachini nande gwikasi gite kwanyora mongina udecide kogende kanisa utigo mogaka atari gokoraki atari kogenda so umongino yo asagende kanisa nsachinde onyorire ngobokonyi mboro buso ochira sakoranga nanyora masabo akwenda tabanga mtumo akona rega tagete gakinkunya sa konye mogakone oyinto bwati ma ko moraumu because bona mwakatari goja mwako no morebi labda nande bose seginero bono mongina nere bono ororire nganchire nditeyo bono tikangende kanisa bose ni nyora masabo nderi bose ni konye family ya lakini bono ekero yorenda okogenda gifiake bono mugakero gojiali no yenda gojiali bonsi ngwana bale akikiro manda kwenda ka bona sikipia bosera mboyo ino natabe ine kanisa butukaine ya because endagere yakoria ni yo yakoria terikoleta tekoleta bikichangia because abantu abano boyo nabara tokonyero oyo ari uri natebe tugutokorega oyo gojarete kiao kwa mana konyoranga ubosera bwaserikire lero bonde bintu bire byakire abasibati no bakungainu mono basibati no bagwikero mono asinge nju metusena asinge nju emechando usena asinge nju yobokongo usena asinge nju amarwire because kero kurigiringa na nyasaye kwanyoro umuntu ochiro gwatebunga ki ngabono ga igotugukweraniria enyota tiyo tokoegwa na nyasaye ntwege nto tokoegwa na nyasaye nigento guru salvation kina gide togokonywa moyo twakonywa nombobere twakonywa nenkoro ebinto bitatu soul spirit and body ebina bibinto tokoegwa so bona kero choko tebunga nyota yao neibire nyota tiyo tokogera togotoleka kere togotoleka yo tokoegwa Yesu nyota na vera nyono mogaka rendo utakaruji kanisa bishop kera tari guchie kanisa itari kuru kwe nyota uya backslided egetabu ogenda se ufunuo igego tabanga monte kera agure anyura sa agwerete na bamarika okwana lakini entongera nataka okwanera igoro ya yebinto byachire asenge njo abantu baito batamanyitiri ngare nyasaye paka baikirase bakugwa baikirase bago batari manyetinjira kibagucia egetabu kya Yohana ntangani inye kebunge getangani gotaba ngabanjani timwege na kiro moika moteme emika onye moteme kiro moika onye ne ya nyasaye ekiagera ababani bo bolima bange basokire gocha asense basokire gocha asense ababani abange bagore basokire gocha asense bona kero kurigereria
amang'ana ari bono iga abasumba abange batagete gutumia emechando y'abantu batagete guchumia obokongu bwa abantu muna chimenyete batagete gutumia ng'a omonto oyo gosiga bono bagutumia abantu n'abantu aba ignorance biblia bataba ng'a abantu bane bagosira ase eng'encho ogotagora ki ogotamanya okay inche natoregete inche bono ase omobwekano ituko ndiyo nairanetwe ng'aki ng'enyota yao yasirire gose amache aya ng'ocha gutumia amache aya engaki twatorekerete binte bimbi arengo tinteneini mpaka bono ninteneine mpaka bono tari mache naetu tari kiranga chibo naetu tari kende naetu lakini mpaka bono iga igonteneine korandi enchiri ya Nyasaye ere moyo egento abanto bwenere kumanya nkeri ng'aki aba bani abange boborimo abange naenda abange bachire asense aserio nari muramanye omoiko Nyasaye nari muramanye aseri nario muramanye ng'a omoiko Nyasaye kiro omoika oyo okorokia ng'a Kristo Yesu ng'a ochira ase omobere oyunoro omoika o Nyasaye kira omoiko okorokia ng'a Yesu omoiko okorokia ng'a Yesu omoiko ogokwana Yesu omoiko ogotaba ng'a Yesu nere enchera omoiko ogotaba ng'a Yesu nere oragotori omoiko ogotaba Yesu nere oragokonya oyunoro omoika bwekene. Bishop Mbuya twenderete abo noranyora renda aba bakare kwegwa ekiranga chibu kiabere nakio chogokonyenka obosera nkarende bwenere era abo borimo bono igontagete togendeke mariko asa mariko ng'ai ekiranga chibu ekio gegoteba togetumia ekiranga chibu nabo bishop na enka yao yasarekire ekiranga chibu eka magutaya ebintu ebi endo bosera boirana igona kwatana bosera mboko irana wetera ase bintu ebi tokorigereria ase Bible bono tiga togende ring'ana ria Nyasaye egento tokorore kene ase Bible kegokonya mwanya bantu amarika otaba ng'a andonsi asachiete Yesu Kristo iga akoreta maya number 1 nabwenetie abantu nakini ekero ogosoma Bible buya igokora ng'a agachaka kworokeria osome gitabu kia Luka 4:17 ng'a Yesu ekero achaka korandia ndegetontegerera abuya ekero Yesu achaka korandia akaorokereria egento getang'ani akaorokereria egento gia kabere akarandia egento gia gatatu ebikone bono rero ebikone ebitang'aine kubwo okworokereria ebikone ebitang'aine kobwana n'okorandia so because ekanisa otatumieti ring'ana eri ebikone kanisa ite gotwara abantu lakini oise kanisa yawe jebeka some foundation ya getabu kia bakorosa kia otabanga igo twagachire asoburoso bw'abatomwa because abatomwa igo bare kworokereria foundation nene y'abatomwa igo bare kworokereria ayebono twari kanisa kworokereria igo konyore kanisa yebwata banda bake. Buya sana Bishop tigasoma SMS ibiri satu tumaiko gendera boigo ninko borina akatwendera tab ingiye kogera chikanza jinyingirende chikarekoreta abasubati bako babango bwabagaka ingora dore no jodena opposite ari nambagori kwa the viewer kabisa Ken Rogers from Kisii Town. It's not good kila mtu kwenda kanisa lake obosero buya it's when you go to the same church ya there na ko kamande kanisa obuna bobosera amen boire ndis TV mbuya mono Brighton na pastor family eteneine egotara amo asobuya no bosera nafuatilia fiema Bonvas Kimiro Nyakoe market biamono Bonvas Karolime yomoroberio Gladys Mokeira kurwa nyangena watching you live inaki erebuya abantu abamo bamenyete amo bayigwanaine amen Gladys ono Gladys nero maeto bobis manto bamenyeta amo bayigwanaine amante kare bayigwanaine bako ende kanisa Wikabanda kanisa amante kare bagwanaine bago sabamu pono je kero monta genda kuchiari no yo genda kuchia amante abo bayigwanaine igo manje muri genda gutoma SMS ya withra se number 0792192834 ine number yetu studio se maragoba yabone withra se zambe mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital boga sense mo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News ko nyachinga to tweet @Ndizi TV News nyore nambe iyo boyonera sense meri ya WhatsApp ekoto kwenda sense mo yekerero Videlius Kobiro out and watching live from Nairobi salimia watu wa Bonchari kwa ujumla without forgetting my ango ebasu ya Bonchari kwa kwaniwe kabisa wetera somoro rubo sera Victor Sabosi njoro Bonchari wanagaragate ebasu ya Bonchari Victor Sabosi Mogoto na Nairobi New Kitishuru
wifi ya Sauti Mogrango nyandhiwa base neri sasa Naomi one charge period tosha one charge period kabisa bia mana sabar mandate ko machi SMS yaba semar ko baya boni bishop dutokero ko gendrabu ngakitoko rana pasubati no bara banga sikansa ane kwate abune bakare bakare utume kwa alikuwa niletenga kiende nga abasubati akoba banga sikansa asinge nchoko nyora babu ateme chande babu kuliti mechande mengi konyo musubati kubo mugaka ya musubati ya mama eno musubati nabo ate erori enene kubo musaja because musubati agenda mugondo nero go jasi bijanga nero go enda ari gichingo nero go genda roche nero go charuge bono go mana kurwo oikasi gete onyoranga nere bwe kore muntu rero kumusupport kwanyone biekore kwanyone rero biekore umusacho nabaro lakini yakubo kogenda chikonywa maruji goja butugotinde tebusana ndora muchwata ndora muto mono muswati kwanyoranga maete tu atabetenga basacha ne jidondikia sometimes na kia kogera batai ase amangane se jikanisa bari gukumia musacha moe siasa musacha moe amangane yo kugamba amangane biyama je ndomuna manda banaya aida rubate berete kuruma mpaka manakini amangana kanisa mpatage tipi na ndebono baikire paka gete kuika ikigwango kerita mutethika kinda tebe tatigaba ngina bange mechando yabo niria dere kogera maite bakumuneka bwangu abange abasibati bakumuneka bwangu kubwa abasacha musibati kera kurandirigwa aba agukunwa ndonyore mechando ine robwate kwanyora raisi uchire kanisa kubwa musacha ya nikobono bate bana bekonyera kuri kanisa bekonyere kurukanza bono nga yuro chumusibati ara abasibati mbanje da basibati nabalemereria basibati nabagandora bakongu konyora batachete kabisa anze nga kiungu family yane chande getobu kimombo borowega mwako naro murebi ngutnya samu kunamo konye bakuriya kabisa koranga baro siriyo bosira bolia bwabero bosira na abande bakorera bo bosira bwabero boya biya sana bisho karangurigiri SMS ibere na arawadana hi na etu akororire myamono heri kyonchali kuruichuni nyabyemba watching you one on one omoroberi bobosera mbuye ko genda ikanisa amo be present mihara dana gagi aja tuende kanisa pamoja nere buya omosaja no mokungu ko genda kanisa yemo o Steve kurwa mosojo hadana watu waende pamoja kanisani kabisa pastor bwana asifiwe familia ni kuishi na kuenda kanisa pamoja ni Oliver kutoka Nyanjwa no mashirika goika bantu bagende kanisa yemo erinde obosera bunyare boko gendera naro na nyero direga yata ko charara kinanyiraniri goruna Andis TV Ruben Nyaganja nyakweba korwa ikoba South Mogrango watching live good work keep it up mbuyamono eratutumira gwetera sense Mary ya WhatsApp naro na hey nae gotwa kwa nilimbie mono ekarwenda tegoto kwani asema rogoba ya boniga yenda utomaje SMS chine karobiro birobedu yenda kumyoka konde tukobana nere buya umukunguru mosaja kwende kanisa amo osombuya naana boto birengere byabona oyo mona bakwende yae no yonda ende yae pomera ni marogoba patwaro gusaba lakini na boto taina na kinayo kure birengere byao asema rogoba ya boniga bisho butakira mono tianso meyemo na ndengwe libaga mini Ernest kutoka Nyakoe napongeza kipindi ambacho kinafutia sana. Waja niulize swali na ni lazima kwa kanisa mkae sehemu moja tu nyinyi na familia. Kabisa. Kama mnapendana kaa hapa na mke wako na watoto wako hapa muko familia. Karma soir mondo tata bona bangine kanse roja ina bagagoja. Kwa nini? Gende kanisa ikaranza ikiruge kega numusubati ikaranza ega inaonyesha sura nzuri inaonyesha kwamba mnapendana inaonyesha kwamba nyinyi ni familia nzuri familia chibutoka ndenje kujorana nje nimbo ate kanisa ni maete okonyora musaja aweto so era kuchiaria musubati ugo so era kuchia abanta bwase barukorwa Keston Jali ningoroja tena watching your program ya sano bosera o Keston Jali nani sabi gidera semoro biru sana ya Keston Jali sabi gidi ya kabisa karone tutubwati bona enti mabana kosa senzemo yo bosera bisho wewe ndobikare ko wa sana wala kanje na bisomo zora ya sana masi bwa moyo kutoka Marani niko ndani yo bosera mpaka mwisho salimia bishop wama kwa hilo na masi mbia sana in the book of Acts of the Apostles Jesus
disciples could give handkerchiefs to be taken to treat sick people. How the nigga bungo rende kerigia acts of the apostles. Ibiranga jibungo na biarenge Yesu alikuwa na gojiase aborokiwa bairende bachikobwena lya bantu. Abuno tobeke uya. Oyi Yesu alikuwa na nibiranga jibu. Nakini bono iga bantu bakwe biranga jibu mbaliko tabugo Yesu. Mbaliko randeli ku Yesu. Omubisho buranyara Yesu. Mbaliko randeli ku Yesu. Mbaliko randeli ku Yesu. Bono lero go tabugo njubu ya maje, njubu yige tamba nakitori koe kwa Yesu. Because Yesu manyene maete Yesu manyene kera enanete chinga kichiga erieta lya Yesu. Amarika go tabanga erieta lya Yesu. Petro na Yohana kiba kogenda bakanyora omonto orerigata nkibamo nkikiamo konyete batetenga ntubu atikende turanyare gokoa lakini aseri tari ya Yesu eri manyanga bono Yesu konyora korireki konyora Yesu oji konyora Yesu oji Bishop Wakeigo I'm watching from Kenyambi bomwanja William Miyenda mbiye monometo ikatusome SMS jikiana bunande bacho kerto by weekend hey ni Judy kutoka Iterio naona show iko poa mamu amekataa amekata kupeleka daddy charge. Nimedia usame amekataa. Mama amekataa kupeleka daddy charge. Mama ndiye anapeleka hata mzee mwenyewe ndiye anatakana kupeleka mama. Wanatika maende boss. Mzee anatakana kupeleka mama. Sio mama anapeleka mzee. Biria Odinga kurumaraniri goma pastor wa Thebire Kene abagaka ebale abakeko bwa bangina ase kanisa bangire lingana lya Nyasaye kabisa bangire ate tuangire lingana lya Nyasaye boche bia sana Ferista korwasuneka basta Bishop gora kwana kego Michael bono egente kega Brighton tigatokebe kebuya nderio mwanjo amanyanga ki ngai shetani akurwera ucha gusario boshera egetabu kya Yohana 10:10 tabanga omuibi agocha igente ketani yakoiba oibe birengera bato bosene yo mugaka umuira mpango wa kando oiba bosene byo musubati ochaka mpango wa kando ubuseru buma etabona bwachakire gusareka bono ekero umuntu oyo maguta go decide kwanya bosene umusaje otabanga bono tigangende kanisa umusubati tarege na boso umuntu naje najenje kwanya oro chire guchia kwanya no musubati nero tabanga na ncha nko gende yane guchiga so tutaite totabenga Nyasaye gatungete Adam egento kerege kongo kigoro ya Adam na Hawa ekere banyorekana bare bosa Nyasaye kubabori ngaki ngobatebia mbusa mure Nyasaye agachakabaroseria iminesi akabaroseria chianga lakini nyuma Nyasaye akwane namo na borobuo igoro yogo chandeka igoro yengiti igoro ya Hawa kiro muntu na akwane ritu bintu byabo lakini Nyasaye nkorosia robosero bwa Adamu na Hawa akabirego sabanga akabasabira akabasesenia akabatebono genda muibore muichorense means Adamu na Hawa muna bachiete naende bachiete no bosera bori Nyasaye bakwanirete paka nakiba amenyerete miake menge 930 years asingi Nyasaye bakwanirete nga inugenda mobo bosera genda morosi umuchoino genda muibora abana igo abantu aba bachiete enchere yemo Bia sana Bishop kena twende kurudigiringa neri biro bitu kumyoka bira kintora kwanake nara kubona festa kurwasuneka kubona yomo oyo oranyoro yomo no mukatholic oyo ndi no mwezi die mbagwanje ndo yo magende catholic yo nde ezidie ngo wete weekend yonse yari bono egotegemea oyo musacha nga yaguji nyo musacha ko ende ezidie igakwiro mongino onyo musacha ko ende catholic omongina bwene ta ko ende musacha abalera bangine baguchenjia basacha korwa ase babaira eyetari ase bible because a man is a controller a man is a head of the house so musacha imete barobona bangete ngikware gwanjera ko nyome Uwe kabona matabe ngati ko na kanisa yi ngikware gwanjera ko nyome ngikware gwanjera ko nyome because musacha nero motubwe nyomba musacha nero motubwe nyomba ase kwanyora gocha igona maete na goto kurate bya bise ka baba ko akonyoba bona nga mwara igwana no na magane kanisa mo igwana diga ko nyoma na kiolera ego nyama ndo banyoma nte kiolera oyo makwanda gocha time tinki mware ko gamba mutare gutangania magana Nyasaye litangani ndene murabeliyo libo elimo Yeah. Mbia sana. Nindo SMS ino ga Bishop Nara Nero bolia Asinte Nyaboke na boli na charalire lakini ngo nyirigire linde boli ni boli ejigale ko charara gaiga kubatekana nemetaro na inyoire na inyoire aboliga ikiako gara kira bantu bakunyoma riri tanga ni babwato bwanjani ebakwenda baikaransamba lakini batuko mena banya gusuka kwanya romo ngino chiraria
no mwa ko jagiro karansero ya ngiye ko gera bona nata banga Yohana 10:10 setani agojoiba engo charo iba uturbania setani mete ngo turbania uturbania mete ko bono yo turbania tayari family karo joria karo karanza aria no ya karanza tayari setani okoreki ebinte binga se family tali abantu bagwanje no ene kare twata ngumongina kwenda kuja mwaka kwenda kuja egasi rionspi oyo ko turbania no mo beseta nero ko turbania bantu nero teno ne karanza kando wenda kando aigende kanisa atia kwenda kanisa aibuka mambigendo chukonyu aibuka genda okorega egasi yonsi no mo besetani nero ko yereta nero ko turbania nakie koranga Yesu ni gachete ekra chete tumwegene ekre tu amwegenire tuigwaya tukorokererwa sekanisa tubwatia ya togotebwa sekanisa maitege ntuge kogera abantu abange bakugwa mbari kubwatia ari bagotebigwa mbari korongea nari bagotebwa abantu bategete bakora ibintu byabo bone ibintu biri byabo bategete gukora yabaikyo maeri wanyora jetani onyoreri baga also regard praise the Lord. The family that prays together stays together. Hallelujah. Also they should be good role models to their children. Yes. Rispa from Nyamataro mbiamano Rispa no ri meyomoro benarorire. Hi, Hilda Joseph Migiro Manyara from Mosojo Highway. Ngo batoberia igetabu kyo Morandia inye kianda mpaka 10. Time dinge okwana bishop rakirende nabogo totebye egiate abane gitabu kyo Morandia inye kianda mpaka 10. Oyo ne da Joseph Migiro koru Sensemeri ya Mosojo. Hey, ningesieka kutoka Itirio na gotea bishop unasema mambo poa kabisa. Kwani ase Margoba yabone. Ni Gideon from Chimo. Hiyo kanisa iko wapi hapo? Niambie aki nimeona pastor ameniguza roho. Rende igona boko modena. Morandi kianda wanawata bose. Yate aba Morandi inye. Morandi inye osome kianda mpaka 10. Toko soma rende. Nigere buya koba babere kubwa oyomo. Ekiagera mbanyore engeria engia ase mirimo yabo bagokora Nere babere. Tugo tiyo na maeta mariko. Babere twataka some na liara. Oinerida Joseph Migiro mbiamo naye kaso Migiro Manyara kurujinse mochia Amosojo. Nara atebana kanisa na ni Gideon from Chimo. Hiyo kanisa iko wapi hapo? Niambie aki nimeona pastor amenigusa roho. Amine direnda sokare gorandia. Lede kwa Mungu ndengora na boko mathia jaje Jumapili usizigone katochi kokora. Iko Gideon doska Bishop Ngogo tebiare. Hai ni Eva kutoka Nyakoe na uliza ni vizuri kusukumwa kwa kanisa yenye utagi ama afadhali kukaa nyumbani. Nosugu muna oso kanisa gete kosembu yoti gareka. Mwirandia teko nyareka na osugumwe mpaka gwanjere no moyo. Biko isa sugumu no isa kusugumwa kene ngeo chukotagera. Ege ntongelinga ki paka buanje no moyo ukogende se kanisa. Ya. Ne bano mugako kogenda. Muna twata ngumwaka nero kwiro musubati. Umusubati wekanjera. Tuli ko mungusa igori oka mune mogokoteni. Nganjuto wende gocha. Oko mwatai muna no mwebe. Nande namba tua orore litangani araro amakorao. Maeta basubati bantana. No mbalira isigo. Ucho ijo matenga toka ende gocha. Besa chiange ni chiyo. Kende ngeyo gokora no matenga nda toka ende kanisa. Lakini makora tayo na kikora basubati abange bago chenjia. Kurua sichi kanisa. Yuko kuma tayo ngatoka ende gocha. Makora tako ende tayo. Makora tayo. Nara odana maski ya Robina kuromogo watching live one charge. Ndancho moisege ntagete konyoma lakini okande tago chenje kanisa yaye agende eyane. Nintige ko munyoma asengenjo ye kanisa lakini ni mwanjete. Na mwanjete bijo. Oko motiga. Musibatalia ro kugambera. Sawa. Mwanjete lakini kuma ndineriyo. Ngobono rende nabara. Oko motiga. Musibati we koma tabi ngaki inje igonde imani ye. Nandi imani manga kiora akora agwanje tanje kanisa. Akibisho umuntu gwanjire rende gatari kanisa. Bia kabisa timaite biro bito byaire manu lakini abona ate ndato mento bodai kabo biro bitato lakini ndende ngokora tore Samson Omaliba korwa nyangiti ntobwa buya lakini kila mtu atahukumiwa mwenyewe. Tena Samson Omaliba korwa nyangiti tena tiba kiro mondo nabo ulimo saraboye kiro mondo nabo ulimo saraboye atahukumiwa mwenyewe. Bia mwana sibirengere byao inche nogo inkoro nigongoro kwa Eriki bolingo korwa suneka umusaja nere umotwe bwenga aiga umukungu ekerisia
animals chime dingiamini lakini nende alimo lakini no thebena umusaja nero motubwenga igo mokungu goikamo bwadie Exactly. embuye mono hi ni Dennis Asiago kurwaiga ititi omukungu akobwatia edini omugakoye agochia anje tanja yaga dena penda anje tanja Momosa from Kiabonyaru, I'm congratulating you for the awesome session. Let me ask if it is a must you marry from your own church or you can marry from another church. You can marry where you worship. Asoko sasema na boko nyoma. Egendo ke kubatinga oyo kwa nyoma nga yakorukuru ujamo gwe kenyora gam. Lakini kanisa ya monyo mo gushiriki amo na boko nyoma because bose no muru ya kwanya ara so no mogere nyoko nyobono kwa runyari bari onyore muntu nguru majoge na mo kunyomana. Kwa kanisa moja mnaweza wana. Na moko nyoma. Lakini na boko nyoma kuru muinali kana. Na boko nyoma kuru kanisa ende. Na boko nyoma kuru ende nende kogenda. Bishop Ndoje daga tutika dine ya mato kore tikanso meji semesi kabisa kuna Victor Sanzosi Magoti out there na kuru Nairobi New Kitisuru Wi-Fi out there na wale na Naomi Nelisa Sedia Naomi Kerubo out there na pastor kuna good decision and bad man can stop a woman not to go to third na ba mineti ni ntambere tingonya somanye kole lakini ende ngofagira nambe mono yakare biro bya ngote kuna byerire bisho nata kurubo sembo abu mwelio kitora na ntoga ndere weekend usitujenje topic na botoko bate umwanju murire twarorire nk'abantu mbabwate interest abo turaje togenderere isinge njo bintombire tutakwanira ebinde bono byakire bigeni bikogera ubosera bwo kibwasareka anna gwetera sikansa gwetera sikansa bono bishop sembo abu mwelio asese kendiga tokolende abo sembo no mwelio mbulinga ki ase moto tegererete ikaransa umugaka no mongena muiguanane nande lazima etoke agreement iyo mwayebekire number 1 nya muiguanaine inkiye kora mutakugona na magane kanisa ya onye muiguanaine iguana na magane kanisa ekere muiguanaine na magane kanisa mogende kanisa yemo musasi menya sai asomekane kene nande momokorere nya sai muri kogenda alibo sai genda mune family momokorere nya sai na bera bumongena no moteli mugaka ngenda gokora mokorere nya sai jinga gichino chitara chugoika murwa sensei gentonge yututigareti gento tukitegete bono ko ende kanisa tomokorere nyasa nyasa basiseni mono bali mwato tegereire na ende andonse situobata magoso e weekend mo gutwabera lakini e weekend na ende to nene moroberio na ro rubori nga iyo gutya nga iyo yara konyore kanisa togushiriki ga daraja mbili alia kole ga musikiti mumbu musikiti oyoro daraja alia urire guchi mumbu na bakore kanisa bwata mabati amabalire nseme prefere nseme na ntutoka bensemeye ikanisa ekuru kwa Anointed Faith Mission Church ga daraja mbili kuraga niko kungakire simi 0727 979 186 0727 979 186 mbio sana mwanju muri tonyorane weekend chinsabune chialero ujagisebere kubona kanya kuri SMS ya ujonye bwato kiri tugeri dia ichuma tonyorane weekend na wakiri mbio mura kwachora kuri ndi Steven Ero bwansuma usi anasomoroberi bobosera bwenga okora tunenje Preton Makore kuri producer jana chiarenge maigaria Petron Mokera babwatana na show utakwenda kune bintu byonse bya weekend asenjira endonga biza tumirane weekend ni gona renge Preton Makore ko twalenge Bishop Charles Masomi Saboki sabato kole tata no mano mwekoma chenu mbiyamano asenge njo yo moroberi twakwanire na ndi twasabire Nyasaye bayotegerera tigo bakonye na ndi tukomera ne weekend ebakone bikoiranire asiridere Yesu Kristo motolito amen igo mwanju muri tumirane weekend Felisa Nyanja mama no mwana rito ni metento batebetira mwana na Rosi Saboke no mroma tenga no murigereti abuna abana babaseba na abande Mungu awabariki sana bye bye let us see next week.